Evet, cross yöntemi uniforme olmayan sıcaklık arkadaşlar daha soru bir soru çözelim. Alors, on va résoudre un exercice par la méthode de Cross pour l'effet thermique non variant, l'effet thermique variant. Alors, qu'est-ce que je fais premièrement? Eh bien, je peux commencer par şurada daha doğrusu yazalım. Burada 18 ne olur peki? Donc, on aura ici 18 fois 10 exposants et 18 çarpı 10 üzeri eksi 4 şurada metrekare olarak. Yani EI hesaplayalım. Donc, on aura ici EI sur égal à quoi? EI ne eşit peki? E'miz ne kadar? 13. 13 çarpı 10 üzeri. Donc, on a ici 4 fois 10 exposants fois I. E'miz ne kadar? 18 çarpı 10 üzeri eksi 4. Tamam, 234 ne yapar? 234 kilopascal. Tamam. Burada şimdi EI burada bu ne hesapladık? Rigidite. Yani EI A, B arasında. Çünkü şu sadece I var. Donc, parce que là, on a simplement I, donc on calcule E ici. Là, on a I divisé par 2. Donc, nous aurons şurada bir EI bölü 2'miz var. Bunun hesapladığımız vakit ne çıkar? Bunun çıkar. Bunun bölü 2. O zaman 117 bir kilopascal çekilmiş arkadaşlar. Evet. Şimdi sorumuza gelelim. Maintenant, on commence à résoudre l'exercice. Nous avons quoi? Biz ne dikkat ediyoruz arkadaşlar? Biz şurada dikkat ediyoruz. Bakın, burada ne var? Bir sıcaklık var. Bu sıcaklık burada 15 var. Şurada kaç ne var? Burada 20 var. Ne demek? Üstteki sıcaklık daha az. Burada daha büyük değil mi? Ici, l'effet thermique, la température est plus élevée en bas et la température est moins élevée en haut. Bunun dolayı deformasyon bu şekilde bir deplasman olur. Burada da arkadaşlar ne var? Burada da bir deplasman olur. Maintenant, momentimiz yazacak olursak şurada bu deplasman deformasyon incelemek için ne içimiz var? Bir moment var. Bu moment sağ tersinin olduğu için bir negatif moment. Puisque nous sommes dans le sens opposé, le sens antérieur négatif. Şurada da ne içimiz var arkadaşlar? Şurada da bir moment var. Bu moment sağ yönü olduğu için hemen bir pozitif moment parce que nous sommes dans le sens horaire. Hemen şurada da gelelim. Bir silin bunu. Tamam. Burada da ne var? Şurada da bir momentimiz var. Bu moment nasıl? Bir negatif moment için. Çünkü sağ tersini oluyor değil mi? Şöyle daha düzgün yazalım. Evet, şurada arkadaşlar bir negatif moment çünkü sağ tersini oluyor. Donc nous sommes dans le sens antérieur. Donc le moment est négatif par la méthode de Cross. Maintenant, qu'est-ce que je fais? On va écrire les équations du moment. Şimdi moment denklemi yazalım. AB'deki moment, toplam moment, AB'deki toplam moment nasıl olur? Ne olur peki? Le moment AB. Donc, nous avons ici le moment AB moment. AB moment ne olur arkadaşlar? Burada ne var? Déplacement dolayı bir moment var. Déformation dolayı bir moment var. On a le moment dû à la déformation. Burada bir ucu kasre, burada bir ucu kasre. AB moment, bir ucu kasre, bir ucu kasre. İki ucu kasre oluyor. On a deux appuis castrés et on a un moment négatif. Donc, le moment dû à la déformation est négatif. Déformation dolayı momentimiz négatif. O zaman eksi iki ucu encastré olduğu için, comme on a deux côtés encastrés, on a EI, on a gamma T delta T divisé par quoi? Bölü buradaki kirişimiz yatay. O zaman düşey yükseklik alacağım. Bölü 0.08. Bu ne arkadaşlar? Bu ne aldım? Bu deformasyon dolayı. Bir de ne var? Diş yük var. On a également quoi? On a aussi la charge externe. Donc, diş yük olduğu için arkadaşlar. Peki ne oluyor? Moment AB hangi tarafa? Sol tarafa. Nous avons le moment AB qui est à gauche. Les moments à gauche sont positifs. Sol taraftaki moment pozitif oluyor dedik. O zaman burada bir ucu kasre, bir ucu kasre. Tam ortada ne var? Bir tekil kuvvet var. O zaman formül PL bölü 8 idi. Evet. Şimdi bunun yazdığımızda ne olur peki? O zaman şurada eksi 20 çarpı gamma t ne kadar? 10 üzeri eksi 5 çarpı delta t. Delta t arkadaşlar şurada hesaplayalım. Alors delta t égale à quoi? Delta t égale, nous avons ici la différence des températures 20 eksi 15. Şurada 15 ya. 20 eksi 15. O zaman 20 eksi 15 ne eşit? 5 eşit. Donc nous avons ici fois 5 divisé par 0,08. Et nous avons quoi? Plus PL. P'miz ne kadar? 20. Donc nous avons P çarpı L. L ne kadar? L buradan buraya kadar 4 metre. Şurada 4 var ya. Şurada 2 metre.
Donc, nous avons ici fois 4 divisé par 8. Pour nous, hesaplayacağı olursak, peki ne çıkar? Artı 9.85 çıkmış oldu. Şimdi moment on calcule moment BA. BA moment hesaplayalım. Burada arkadaşlar ne var? Bir moment var. Bu deformasyon dolayı. O zaman saat yönü olduğu için pozitif. Nous avons le moment de la déformation en sens horaire positif. On a plus pozitif. O zaman artı EI gamma t çarpı delta t bölü 0.08 artı şurada artı değil. Burada sağ tarafa oluyor. Bu ne alıyorum arkadaşlar? Diş yük dolayı moment alıyorum. On va prendre maintenant le moment dû à la charge externe. Le moment dû à la charge externe est égal à PL sur 8 parce que on a une travée qui est encastrée de deux côtés. On a une charge au milieu. Donc, o zaman eksi PL bölü 8 demem lazım. Niye eksi? Çünkü sağdaki moment diş yük dolayı momentimi sağdaki oluyor. Sağdaki moment negatif kabul etmiştik. Cross işaretini. Hemen burada arkadaşlar yazacak olursak peki ne olur? Artı 20 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 5 hepsini bölü 0.08 eksi 20 çarpı değil. Bakın şurada 20 değil arkadaşlar. Şurada EI ya. Burada EI. Şurada EI yazmam lazım. Alors nous avons ici EI. Burada EI yazmam lazım. EI. EI'miz şurada ne bulduk? EI 234. 234 buldum. Burada da 234. Ben ne 20 yazıyorum. Şurada da artı 234 bulduk. Çarpı şimdi 20 çarpı L'miz 4 bölü 8 arkadaşlar. Bu ne çıkar? Eksi 9.85 çıkmış oluyor. Evet. On a déterminé le moment AB et le moment etc. Maintenant şimdi ne kaldı? Şimdi BC moment kaldı. Bu da bulmadık. O zaman moment BC yazalım. Moment BC ne eşit? Le moment BC, il serait égal à quoi? Nous avons deux moments. On a le moment qui est dû à la charge externe et le moment dû à la déformation. Et iki tane moment etki ediyor. Birisi deformasyon dolayı bir moment, bir de diş yük dolayı moment. Deformasyon dolayı moment yazalım. Moment saat yönü, saat tersine négatif. On a le moment dû à la déformation négative, donc on a moins bir ucu encastré, bir ucu değil. On a un côté encastré et l'autre ne l'est pas. O zaman formülü oluyor peki 1.5 çarpı EI gamma t çarpı delta t hepsini bölü 0.08. Tamam. Diş yük dolayı moment. Yazalım. Hemen tablomuza ne olur? Q L kare bölü 8. Tamam. Yani şimdi diş yük dolayı bir ucu encastré, bir ucu değil. Bir de yaylı yük var. Donc formule ne olur? Q L carré, donc on a QL au carré divisé par 8, n'est-ce pas? Alors, quand je remplace moins 1,5 fois EI, burada ama bakın arkadaşlar, burada EI sadece olmayacak. Ne yazmamız lazım? Daha doğrusu şurada, şöyle diyelim. EI olmayacak. Niye? Çünkü burada EI, tabii tamam EI yazacağız ama I bölü 2 dememiz lazım. Alors ici, j'aurai ici E fois I. O zaman şurada I bölü 2. Niye? Çünkü B, C ne var? I bölü 2 var. Donc ici on a I sur 2. Donc I bölü 2 gamma T delta T. Daha doğrusu bu. Evet çarpı EI bölü 2 neydi? 117 çarpı gamma T 10 üzeri eksi 5 çarpı delta T ne kadar? 5. Evet bölü 0. Bölü 0.08. Evet. Artı Q L carré. Q'miz ne kadar? 14. Donc on a 14 fois L carré. L'miz 4. L égale à 4 divisé ici par 8 est égal. Alors, lorsqu'on fait ce calcul, eh bien, on trouve ici plus 27,89. Après avoir trouvé ça, alors qu'est-ce qu'on peut faire? On peut maintenant déterminer les raideurs. Şimdi momentler arkadaşlar bulmuş olduk. Başka ne hesaplayacağız? Raidörler bulmaya çalışacağız. Evet, raidörleri bulalım. On va trouver donc les raideurs. Alors la raideur BA serait égale à quoi? La raideur BA est égale à I divisé par combien? I bölü 4. Donc nous avons simplement ici 1 divisé par 4 égale à 0,5. La raideur BC est égale bir ucu encastré başka değil. On a un côté encastré et l'autre ne l'est pas. Formüle 0.75 çarpı I. İ'miz ne kadar arkadaşlar? Burada i'miz 1 bölü 2 oluyor değil mi? Hepsini bölü kaç? Bölü 4.
bunun hesaplacak olursak BC redör peki ne çıkar? 0.094 çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi B'deki toplam raideur, si on fait la somme des raideurs au point B, nous avons la raideur BA plus la raideur BC. Bu toplam yapıyorsunuz 0.344 buluyorsunuz. Donc vous faites la somme des raideurs, on va trouver ceci. Maintenant, başka ne kaldı? Dağıtmalar kaldı. Dağıtma BA. Dağıtma BA eşit raideur BA bölü B'deki toplam raideur. Peki dağıtma BA bunun hesaplıyorsun arkadaşlar 0.72 çıkar. Vous faites ce calcul, dağıtma BA 0.5 bölü 0.0344 bunun çıkar. Başka dağıtma BC. Dağıtma BC eşit raideur BC bölü B'deki toplam raideur. Evet. Burada hesaplıyorsunuz ne çıkar? 0.28 arkadaşlar buluyorsunuz. Donc vous faites également ce calcul et vous allez trouver 0,28. Après avoir trouvé cela, qu'est-ce qu'on fait? Alors on peut faire le tableau. Şimdi tablomuza geçelim. Evet. Geldik arkadaşlar. Alors on va mettre nos valeurs. Dayatma. Alors la distribution KAB. La distribution KAB égale à combien? Égale à 0. Pourquoi? Parce que nous avons un encastrement. KCB dayatma ne kadar? Burada 0 eşit. Pardon 1. Burada 1. Ici, la distribution ici est égale à 1, la distribution ici est égale à 0. Şimdi KBA dağıtma. KBA ne bulduk? 0.72 bulduk. Daha güzelce yazalım. 0.72. Ya da şöyle yapayım. Tamam. Şimdi dağıtma BC. Dağıtma BC 0.28 bulduk. Tamam mı? Şimdi momentler yazalım arkadaşlar. On va écrire les moments. Le moment AB. AB moment şurada gelelim. AB moment ne bulduk? 9.85. O zaman AB moment artı 9.85. BA moment ne bulduk? Eksi BA moment gelelim. BA moment eksi 9.85 bulduk. O zaman eksi 9.85 bir momentimiz bulduk. BC moment ne bulduk? Yazalım. BC moment 24.89. Le moment BC, on a trouvé 24, c'est ça. Moment BC, on va revérifier encore le calcul. Alors, le moment BC, ici, c'est şurada arkadaşlar yanlış hesapladım. Burada 27 var. Tamam. Şurada bir 27.89 bir momentimiz var. Donc, o zaman, là, j'ai mal calculé. Donc, nous avons ici 27,89. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bu toplam yapıyoruz. Bu toplam yaptığımızda şimdi burada geldik. Ne yapıyorsunuz? Bu toplam yapıyorsunuz. Bu çarpı bu ne çıkar? Pardon, bu artı bu. On fait la somme. Ça plus ça, ça va nous faire 18, combien? 18,04. Donc pour équilibrer, on a besoin de moins 18,04. O zaman bize ne işimiz var? Eksi 18 şey falan. Bu diğer çarpı 0.28 dediğimizde ne çıkar? Eksi 5 nokta. Cette valeur fois 0,28, ça fait combien? Moins 5,05. Cette valeur, bunun çarpı bu arkadaşlar. Ne çıkar? Eksi 12.99 çıkar. Doğru mu? Şimdi burada arkadaşlar bir encasement var. Burada tam yarısı burada gelecek. Donc bunun bölü 2 burada gelecek. Cette valeur divisée par 2 viendra ici. Donc on aura moins 6, combien? Moins 6,50. N'est-ce pas? Alors, qu'est-ce qu'on fait? On fait la somme. Toplam moment yapalım. Toplam moment. Alors, toplam moment yaptığımızda on fait la somme. Ici, j'aurai ici combien? Alors, j'aurai ici 3, combien? J'aurai ici plus 3,35. Buradaki toplam ne çıkar? Eksi 22.84. Burada da ne çıktı? 82 çıktı. Tamam. Là, lorsqu'on fait la somme, on trouve ceci. Comment je fais la somme? Je fais la somme. Ça fois ça, je mets ici. Ça, ça plus ça, je mets ici. Ça plus ça, je mets ici. Evet. Şimdi soldaki moment işaretini değişeceğiz. Alors, on va changer les signes des moments qui sont à gauche. A, B moment so oluyor. O zaman şurada négatif diyeceğiz. B, C moment. Le moment B, C, nous sommes à droite. Donc, on va changer ici. O zaman şurada négatif oluyor. Evet. Şimdi kuvvetlerimiz hesaplayalım. On va leur déterminer nos différentes forces. Evet, şurada A noktamız var. Burada B noktamız var. Bakışımız burada. Şurada ne var arkadaşlar? Bir 20 kilonewton var. Doğru mu? Nous avons ici 20 kilonewton. On va vers le bas. O zaman 20 kilonewton var.
burada 2 metre, şurada 2 metre. Bir de ne var? Moment AB. AB moment eksi 3.35. O zaman şurada bir eksi 3.35 moment var. BA moment ne kadar? 20.2284. Nous avons le moment BA qui est égal à combien? Qui est égal à 22,84. Alors, qu'est-ce qu'on fait? On détermine les réactions. Reaksiyonlar hesapladığımızda burada ne çıkar? 5.13 çıkar. Tamam, şöyle. Lorsqu'on va faire les calculs des réactions, on aura 5,13. Et ici, on aura combien? Eh bien, on aura ici 14,87. Après cela, je prends quelle branche? Et nous avons ici la branche B, nous avons le sens d'observation ici, et nous avons ici le point C. Bon, d'ailleurs, n'est-ce pas? On a ici une charge de 14. Donc, on va faire 14 en 2, 4, 2. Donc, on a 14 fois 4 en 2, 2, et les altes, il y a pas. Donc, nous avons ici notre réaction ici de combien? Eh bien, nous avons ici une réaction de 56 kN. Burada 2 metre, burada 2 metre. Et même chose, nous avons ici le moment BC. BJ moment égal à quoi? À moins 22,84. Alors, et réaction là, c'est plus nous. Burada ne çıkar? 33.71 çıkar. O zaman burada kaçlar ne olur? 22.29 bir moment çıkar. Hemen kesme kuvvet diyagramı çizelim. On va tracer le diagramme de l'effort tranchant. Kesme kuvvet diyagramı şurada bir encasement var. Burada ise kaycı mesnet var. Burada bir sabit mesnet var. Tamam arkadaşlar. Evet, on trace le diagramme de l'effort tranchant. Nous avons ici, on a 5, combien? On a 5,13. Jusqu'au milieu, on va venir comme ça. On est constant buraya kadar sabit. Herhangi bir kuvvet olmadığı için Allah. Sabit. Sonra aşağı doğru. Et on va descendre en bas. Et ici, nous aurons ici 14,87. Buraya geldik. Tamam. Sonra kapandı. Şurada pozitif, burada negatif. Şimdi burada geldik. On vient en BC. BC, on a 33, o zaman şurada 33.71 var. Aşağı doğru ne var şurada? Aşağı doğru 22.29. On a 29. Hemen burada geliyorum. N'est-ce pas? On vient ici et on ferme ici. Nous avons ici positif, on a négatif. Alors, je détermine les distances. Yani bu mesafe bana lazım. Bu mesafe hesaplıyorsunuz şurada 2.4 metre olur, burada 1.6 metre. Donc voici les distances, les différentes distances ici. Comment je fais pour trouver les distances? Je fais ça là, 33,71 divisé par la charge. La charge est de combien? La charge est de 14. Bunun arkadaşlar nasıl buluyorsunuz? 33.71 bölü 14. Donc vous faites ça, 33,71 divisé par 14. Ça vous donne cette distance-là. Evet. Maintenant, on trace le diagramme du moment. Moment diagramme çizelim. Nous avons ici un encasement. Burada bir encasement var. Evet, şurada kaycı mesnetimiz var. Şurada ise sabit mesnet var. Alors, le moment AB. AB moment ne var? Eksi 3.35. Bakın burada. Donc, on a le sens d'observation ici. Evet, bakın burada. AB moment şurada A noktamız. Burada A. Burada B, burada C. Evet, donc le moment AB est égal à moins 3,35, n'est-ce pas? Eksi 3.35. Donc, burada. Donc, on a moins 3,35. Le moment BA moment, bakalım. BA moment, eksi 22.84. Le moment BA, on a moins 22, donc on a ici moins 22, on a ici 22,84. Le moment BC, le moment BJ, moment burada aynı 22.84. Là également aussi, on a ici la même chose, 22,84. Alors, est-ce que ici, on a un moment? Alors, qu'est-ce qu'on fait? Eh bien, ici, nous avons l'air. Donc, au milieu ici. Donc, on va calculer cette valeur du moment Boudiel et after Boudiel. Donc, on va faire moins 3,35 plus 5,13 fois 2. O zaman şurada arkadaşlar şöyle bir şekilde bir moment söz konusu olacak. Burada negatif, burada positif, burada negatif. Şurada ne olur? Artı 91. On a 6,91. Comment je fais pour déterminer ça? Je fais la valeur du moment qui est ici. C'est moins 3,35 plus la valeur de l'air. J'aurai cette valeur. Bu nasıl geldi? Eksi 3.35 artı buradaki alan. Bunu çıkar. Şimdi
Bakalım arkadaşlar. Şurada ne var? Bir parabol var. Doğru mu? Birinci doğrusal var. Bir doğrusal var. O zaman momentimiz nasıl gibi olacak? Moment bu şekilde gibi olur. Tamam. O zaman şurada negatif, burada pozitif. Hemen buradaki moment nasıl olur? 17 çıkar. Şurada 17.6. Alors comment je fais pour trouver la valeur du moment? Je fais la dernière valeur du moment. Bu nasıl geldi? Bu diğeri eksi 22.84 artı şuradaki alan. Artı şuradaki alan. Ne çıkar? Bunun çıkar. Evet, şurada kesme kuvvet diyagramı. Burada moment kuvvet diyagramı arkadaşlar çizmiş oldu. Görüşürüz inşallah. On se dit à très bientôt dans un prochain cours.